Terus ada Garuda Mas, Capella. Terus nih ada Best Premium mau diberangkatkan. Terus tuh ada Susilo Tunggal Jaya Teraka. Itu ada Putra Pinjai, Putra RB. Ini ada Best Premium nih, jurusannya Antares. Ini ada Garuda Mas Bintang. Ini ada bus Narendra nih mau diberangkatkan. Ada PO Haryanto. Ini ada 27 Trans Jetus 5 nih, single class, julukannya Freya. Ini ada PO Haryanto HR171 Monik, menggunakan karoseri dalaman. Ini ada PO Haryanto. Ada Cahaya Terang. Terus disusul di belakangnya ada Rosalia Indah Double Decker 115. Ini ada PO Haryanto Mokodo. Ini ada KYM Trans jurusan Jakarta Surabaya.
belakangnya no ada Haryanto. Terusnya ada Berlian Jaya PJ 17. Disusul di belakangnya ada Rosalia Indah Double Decker 129. Ada Berlian Jaya BC 05. Gunung Harta double decker nih. Ada Rosalia Indah 3114. Ada Murni Jaya 244 sama disusul di belakangnya ada Garuda Mas Angelina. Ada Muji Jaya. Disusul di belakangnya ada Rosalia Indah 3056. Ada Rosalia Indah 395. Ada Garuda Mas Mahana 122. Ada Berlian Jaya PJ 12. Ada Garuda Mas julukannya Manohara. Ada Berlian Jaya belakangnya. Ada Gramas BM 052 Basudewa. Ada GM Royal R06.